Horas samanginang pajumpa kita muse di channel YouTube Namion marhite akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita partangyangan nana yang si pasahatotta di partangyangat Taganup jala turpuk di hita epistel tu minggu judika tanggal 26 Maret 2020 jalaon mana gabe jamita partangyangan di hita imasian ulaon ni apostel bindu onom ayat sada sahat rodi ayat pitu. Ulaon ni apostel bindu onom ayat sada sahat rodi ayat pitu. Dohot topik ni minggu ulahon uhum dohot hati goran. Amanginang dung takas tiba gasan tangiang hupuk kahami manjaha turpuk tahun dohot hupa husor hami omma akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita amanginang na perjolo buku ulaon ni apostel iman nama naringoti ulaon ni tondi perbadia marhite-hite akka apostel di tiki partikian gereja perdana aka gereja naparjolo. Jadi sasitongna molo manata parrohahon dang taringot tu aposteli narumikot sian bukuon alai taringot tu ulaon niton di perbadia do anggo aka aposteli holan parhitean do nasida. Atong amang buasa dang dibayan judul ni bukuon ulaon niton di perbadia buasa ulaon ni apostel mulu dibayan judulna manang guar ni buku tahun ulaon niton di perbadia totu dang boy hita melukiskan mencatatkan merangkum menyebutkan mandok dohot manyaksihon sude ulaon niton di perbadia sebab kita tidak bisa memahami mengerti dengan mudah segala pekerjaan yang luar biasa dari Roh Kudus tang murah patorangot ta omma ulaon niton di perbadia daong alamat cai godang lo cakupan ni ulaon niton di perbadia molo mulak kita tu panopaon rap doton di dohot debata manopan asana tinopap dohot di perdalanan di partikian di padan narobi sahar tu padan nai baru di namangula debata rap dohot anaki rap dohot tod di perbadia jadi pamet metudo molo tadok rupani holan na di buku ulaon ni apostelodo ulaon niton di perbadia daun ide benda dibayan judulna ulaon ni apostel nakpe bukui pabuahot tu hita akka ulaon nito di perbadia imana perjolo berarti taingot ganup adong turpuk sian ulaon ni apostel fokus na ima tod di perbadia namangula marhite akka apostel dohot huria na parjolo di partikiani na jot di dok gereja perdana gereja mula-mula. Na paduahon di turpuk tahun taingot maamanginang dung barita haheheon ni Tuhan Yesus Kristus jamita ni si Petrus macai fokus do akka parbarita nauli tiki misiologi tadok mai misiologi penginjilan bagaimana kabar baik itu cepat menyebar dan bertambah-tambah jumlah orang percaya jadi fokus ni akka murid-murid parbarita nauli ima misiologi marbarita nauli alai di na fokus na sidatu na marbarita nauli taida ma diturfuk tahun adong maka na masa di tonga-tonga ni akka naung porsea gabi tu buma muse di pikiran ni akka siseani akka naposo ni debata na mangula na marbarita nauli ima
diakonia, dohot koinonia. Jadi sianom mataida dung berkembang gerejai, dung berkembang bertaba akka torok nina porsea, dak holan misiologi be. Ala adong na membutuhkan pelayanan diakonia, alai mangihut manusia itu si dohot koinonia. Rak marpungu nasida, alai di parpunguani adong ma pelayanan, pakobasion tu akan nama balu, dohot na pugus, dohot akan na somarama na somarina, alai huhut ma mardalal jamita, huhut ma mardalan nang akka parpunguan. Lam tu godang nama ulaon ni akka aposteli, alai terbatas do kemampuan ni nasida, dipilih ma akka parhobas naboi mangurupi nasida. Jadi takas mataida ima perkembangan pertumbuhan ni gereja, perpunguan ni halak Kristen na ikon rekod si hobasan ni akka sisean manang akka parbarita naulii. Napatuluhon tabuam ma tu parpunguata si saunari, huriata si saunari. Jodo idok dalam ilustrasi ia huriata huriah KBP ima songon sahalak setabi nabalga siman jujungna, belga setabi siu beonna, alai jepek pedek tanganna, dohot patna. Ala ni ketimpangan di pakobasion diakonia. Umbalga secara organisasi, parpunguan, alai meru di parbarita naulion, jala meru di pakobasion. Berarti na ditonahon itu rupukot hita ima keseimbangan dalam pelayanan, keseimbangan di pakobasion. Dang boy patujoloon parbarita naulion alai lupa mardiakonia marasini roha dohot marpungu alai ikos sadalan maniani ide benadong dihita tong padita bibilvro diakones alai cukup doi marhite turpuhon upikir hami di zaman saunari dang betusi fokusta adong aka pangulan aguk tiki oke alai ruas ni huria ikon terlibat matong di ulaon marturia diakonia koinonia ko terlibat ma misiologi pakobasion parpunguan molo tarajumi tong ia lapatan ni gereja ima halak nong dipilit marpungu di bagasan sada punguan na sinondangan ni Tuhan Yesus Kristus. Songon na Dok Martin Luther musik gereja bukanlah gedungnya tetapi juga adalah orangnya. Jadi ganupi tanah porsea. Unang tahilala tugas nisianu mai tugas nisianu mai tugas nisianu. Nunga benian diatur honi alai ikon dohot dohita terlibat. Dohot dohita makilala ia au huria doau gereja doau naikon bersaksi bersekutu melayani pakobasion asa unang adong natimpang di pakobasioni asa adong keseimbangan lam tu maju nama aka na porsea di bagasan parpunguan na toktong memuji pasangap Tuhatta Yesus Kristus ima huidahami amanginang fokus ni turpuk tahun. Jadi jangan mengorbankan marturia gara-gara koinonia. Jangan mengorbankan koinonia juga gara-gara marturia dan diakonia. Mari kita cari keseimbangan dan setiap jemaat ikut berpartisipasi. Mudah-mudahan boi mangurupi hita amanginang.